Četrta etapa, Radlje ob Dravi. Gremo, akcija! Tu pa ni to prav polni. Mihi! Kje si, no? A ti zašli so tu? Mrtva reka. Slovej Gradec! Dežela, ti si junak, ti si junak. Imamo hmel, Avdić, evo, to je to. Pričavnica moja! Noro, stari. Amo se sem pravi prijatelj. Radio 1 in Deželak junak. S Ponijem po Sloveniji.